ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete ya at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karing magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Pagnilayan tala pu ngeni ding misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryos king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryos king ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryos king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakarona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampon ing panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralam keng matatangis ngeni king karan alingwa. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung pamakalulu. Ampo nung mapus ning pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king paul na ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan kalam da, at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Thank you. O, sige. Oratio Imperata para king kapayapan. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu kaniting panaun ning misusubing kagutgutan king pisasabian politika ning dayat malat kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, antimurin karing sagkul a gewa ming tau kekaban ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning giyera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Anguan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk. Ila ring atyu king kayupayan at ding talapanibala na ning karalumduman a mag-ari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at menggindalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, yatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Fernando, ipanalangin mu kami. Lukluk tamu pu saguli. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Resnar James Reyes, a manuknangan Hauslan, Mexico, Pampanga, at Miss Camela Mariel Escalante, a manuknangan Hauslan, Mexico, Pampanga, makatakdang kasal king December 15, 2024, a maganap king Parish of Saint Anthony of Padua, Nasugbu, Batangas. Mister Kevin Mangio, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Christine Ann Lapuag, a manuknangan Bacolor, Pampanga, makatakdang kasal king December 7, 2024, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mister Laiko Dandy David, a manuknangan Lourdes Heights, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Jolina Maris Lee, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king December 11, 2024, a maganap king Parish of Saint Joseph, Cabalantian, Bacolor, Pampanga. Mister John Henry Sunga, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Leah Choya, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king December 14, 2024, a maganap king Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mister John Lester Lico, a manuknangan Arayat, Pampanga, at Miss Princess Marimar Katakutan, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king December 7, 2024, a maganap king San Isidro Labrador Parish, Camba, Arayat, Pampanga. Mister Lawrence J. Flores, a manuknangan Marikina City, at Miss JB Laksamana, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king December 20, 2024, a maganap king The Visitation of the Blessed Virgin Mary Parish, Lemery, Batangas. Mister Christian Joshua Sibug, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Rain Baring, a manuknangan San Nicolas, Mexico, Pampanga, makatakdang kasal king January 18, 2025, a maganap king Santo Domingo Parish, Santo Domingo, Mexico, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da reng mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kapanyausan para karing seminaristang ume miordenan anting diakono. Yabe tala naman pu king panalangin tamu ding seminaristang magsadyang miordenan anting diakono. Seminarista Kenneth D. Basilio, a anak da ri Mister Romeo Basilio at Misis Rosana De Leon. Seminarista Harold G. Garcia, anak da ri Mister Danilo Garcia at Misis Gerarda Guevara. Seminarista John Lou Alan M. Nucum, a anak da ri Mister Alan Nucum at Misis Lucena Milar. Seminarista Clark Louis G. Quiboloy, anak da ri Mister Marcial Quiboloy Junior at Misis Cecilia Garcia. Seminarista Christian Kier G. Tallorin, anak da ri Mister Henry Tallorin at Misis Rowena Gaza. Seminarista John Henry S. Yutuk, anak da ri Mister Henry Yutuk at Misis Neriza Sarmiento. Makatakda lang miordenan anting diakono king December 12, 2024, alas 9 ning abak, a maganap king Mother of Good Counsel Seminary, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king ordenasyun da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul at ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Misis Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Crisanto Tapnio, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mister and Misis Harry Escoto, Dimalanta family, Baldomino family, Cortez family, Mister and Misis Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Homer and Vilma Valencia, Elizabeth Manugue, Mister and Misis Camilo Angeles, kambe ra reng karelang pamilya. Kapasalamatan mu naman king 50th wedding anniversary da ri Catalino and Ledilia Yumul. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mister and Misis Jessie Salak, Alicia Samia, Enrico Morales, kambe ra reng karelang pamilya, makanyan mu naman kang Joseph Maylin Pring. Para king complete healing da ri Dan Concepcion, Yoli Concepcion, at Ramhe Dizon. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na di Josefino Ocampo, Evelyn Paule, at Perla Kalilong king karelang death anniversary, king 9 days nang Modesta Rivera, king 40 days nang Gregorio Gonzales at Ramon Luzon. Makanyan mu naman ing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Junior, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Leonor, Noli Senior, Edwin, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Alan, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Diosdado, Rogelio, Consolacion, Manuel, Soledad, Reina, Benjamin, Diosdada, Ria, Melencio, Dalmacio, Mariana, Cristina, Apolonia, Angel, Maria, Teofilo, Daisy, Roberto, Anastasia, Jose, Gertrudes, Consuelo, Constantino, Caridad, Celestino, Eugenia, Jose, Epipania, Lorenzo, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, magmasusyan taya iting banal a Eukaristia, king kapupusan na ning banua ning liturhiya, king 33 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting misa, ing Ginung Jesus paganakan na king sabla, mapupus, mayari, magwakas, dapot king katataulian, ing manatili, yapin ing keyang amanu, at ing kaligayan na ning Dios. Inya sukat tayang pagsadyan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa, panyawad talang kapatawaran, at mitmung kapakumbaban, anyad tamu ing pakalulu ning Dios. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi laginamit matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, a kapilan man mabie pagmulan ning sablang mayap, manibat king kamumulan, pengakuanan mu neng kaligtasan ning tau, kapamilatan ning paintungul nang panyatang ning kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Saupan mu keng tanggap king keyang katutuan, at pasigla karing pusu mi king tula ring keyang pangaku, para kang asuyuan mitmung kasalpantayanan at lugud, at akilala, manggaman kapilan, ing ligaya ning kekang pangayatsu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Nganang sinabi ning anghel a makaimalan linu, King panaun a ita, lunto ya i Miguel, ing mayupayang prinsipi, ing talaingat karing kabalen mu. Kanita ing panaun ning kaligaligan, ing peka marawak dili manibat king kamumulan, a linto ita ning ila ring bansa. Potang ing panaun a ita, datang na ding sablang memalen ning kekang bansa a makasulat a lagyu king libru ning Dios, miligtas la. Ding dakal karing mete na, mie lang pasibayu. Tamasan da ing mapilan ing bie alang angga, at magdusa la ring mapilan king alang anggang kamarinayan. Ding mangabiasang pamuntuk, sunlag lang maslag a maslag, kalupa ning maslag a batuin, at deta namang tinuru karing dakal a tau, ban dapat la king matulid, sunlag la antimo ring batuin king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung panaligan. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung panaligan. Ika, Ginu, ing bukud kung pibandian, ing tula a kakung pagnasan karing gamat mu, atyu mayap kung kapalaran. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku, matatag ku, at e maugun. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung panaligan. Inya ing pusu ku masaya ya, at matula ya ing kakung kaladua, pati pamikakatawan ku panatag ya. E mu paintulut ing miras ku king karinan ding mete, ni e mu ipaintulut king ding kekang kakaluguran, dungdungan de ing kutkutan. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung panaligan. Ing dalan painturu king bie, kaku papakit me. Siping mu atyu tulang alang kapante, ing saup mu magdalang tulang alang kapupusan. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung panaligan. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing balang saserdoteng Judio, tutupad ya aldo-aldo king kasuyuan a kekatang a katungkulan nang gampanan. At ulit-ulit nang lang daraun ding sadya mu ring sakripisyu a e bitasang malyaring makalaku karing kasalanan. Dapot i Kristo midaun yang metung mung sakripisyu para karing kasalanan, metung a sakripisyung sapat angga king kapilan man. Kaybat linukluk ya dane nang wanan ning Dios, karin ya ngeni manena ya angga king ing Dios lubus na lang apasuku keya ning keyang kasalang. Uli na niti, king kapamilatan ning metung mung sakripisyu, apakiabutan na ing genapan a alang angga para karing sablang melinis king kasalanan. Inya kabud mipatawaran la reti, ing ain a makalako king kasalanan a e na kailangan pa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Magsadya kayu manalangin alang patugut, ban maging karapat-dapat kayung makayarap king Anak ning Tau. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, pangalabas ning kasakitan da ring tau. Dalumdum ya ing aldo, ipagkait ne ing bulan ing keyang sala, at manganabu la ring batuin, at mangatugun la ring upaya ning banua. Kanita re akit ing Anak ning Tau, daratang ya busal ding biga kitmuan king upaya at kamalan. Itubud na la ring keyang anghel karing apat nang suluk ning yatu at tipunan da la ring pinili ning Dios, ibat karing mingatbang-atbang wakas ning yatu. Pagaralan yu ing malilyari king dutung a higera. Kabud sasagiwa la ring sanga na at sisibut ne bulung, balu yu king malapit na ing kaleldo. Makanyan mu naman, kabud akit yu lang malilyari reting bage, balu yu king malapit na ing oras na ning keyang panyatang. magmula na. Tandanan yu, mangapalyari la ngan deting bage bayu la mangamate ring taung mabibie ngening kasalukuyan. Ing banua't ing yatu, lumipas la. Dapot ding amanu ku kapilan man, ali la. Metung man, alang makibalu king panyatang na ning aldo o oras a ita, ni ring anghel ning banua, ni ing Anak man, ing Ibpa ya mung bukud makibalu. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu, Amu. O tinuki ko pu ke lulam ning aldo. Mayap a yabak pu. Ayan, mabie na pu. Makasadya na kayu? Kang Pepito. Lugud ning Apung Ginu ne pu, maragul tang pasalamatan at isundu tang manalangin king sana rugu makanyan na mu. King sabi ra kasi nanding alas 2 ning ganing aldo, mitura ne at dumala ne keni kekatamu, pero sana makanyan ya mu, itang ala na sa rugung maragul a pinsala. At ding kapatad tamu naman rugung makaranas keng hagupit na, sana ligtas la, ne pu, ing panalangin tamu. Pero ing kutang ku nandin kekayu, makasadya na kayu, ngana. Anya pung anak tamu, reng pung kasising edad ku, potang daratang ing bagyung antian, magsadya na kayu, ngana. Ima ku pu kanta agad neng pasali karetang kandila. Bang kanita, nung mag-brownout, ne pu. O kaya, sabian nang gad, lamnan yu na la reng timba, ngara. Uling e mu asabing danum. Ngeni pu, aliwa na kanu, potang daratang ing bagyu, magsadya na kayu, ngana. Nanu ing pamagsadya? Charge yu no reng cellphone yu, ngana. Makanta nya mu pu reng kekong power bank, ngana. Balamu mu, agyang ala nang danum, agyang ala nang sulu, basta ing cellphone, okay na. Kaluguran kung kapatad, pamagsadya. O yan ing kekatamu pung tema ngening kayabakan a ini, ing Ginu tang Jesucristo, sinabi na kekatamu king ing wakas datang, ing sabla mapupus, ing sabla mayari. At ngana kening ebanghelyo, medyu makatakut, mengari king kekatamung karanasan ngening oras a ini kang Pepito, ot mangatakutan tamu. Kasi ikit ta ing milyari king Cagayan. Ikit ta pu ing malilyari king Bicol, ne pu. Sana rugu nga mu akabyusan tamu. Ing makatakut ngana ning Ginu, dalumdum ya ing aldo, ipagkait na ning bulan ing keyang sala, at manganabu la ring batuin, mangatugun la ring upaya ning banua. E ka mangatakutan, ne pu, maragul a takut iti. Pero ing mayap nang balita, yapin itang kanita re akit ing Anak ning Tau. That at the end of it all, God's reign, ing kayarian na ning Dios, ing pamagari na ning Dios. Nya pin pu sabi ku kekayu, kapupusan ne ini, uling king tutuking Domingo, Christ the King na, magari ne ing Ginu tang Jesucristo. Ing tuturu na kekatamu ning Ginu, wa, magwakas ngan ing sabla, pero ating pamipaligaya at kamalan king Anak ning Tau. Mapupus ngan ing sabla, pero manatili ya ing amanu na ning Apung Ginu. O yan ing masanting nang pangaku kekatamu ning Ginu. Nya ngana kening ebanghelyo, mengari ya king dutung a higera. Potang purmeru akit me, langi ye. Pati bulung, langi. Ultimu sanga, langi, ngana. Pero, potang datang na ing kaleldo, akit mu, sagiwa pasibayu ing sanga. Kaybat mikabayung bulung, ngana. Kaybat mikabayung, nanu la reni, bunga, bulaklak, o reni, ing sasabian na ning Apung Ginu kekatamu. Wa man magwakas, ngana, pero at the end of it all, o ini, datang ing kayarian na ning Apung Ginu, that good will triumph over evil. O yan pu kasing kapanwalan da ring Hudyo, ing penibatan ning kekatang kasalpantayanan. Den pung makasiping karela, ay ali ya pu, e ya pu horizontal mu. Nune ing karela pu, Makanini ya, dudurut ya mu. Dudurut ya mu. Nung dudurut ya mu, e ya magwakas kapilan man. Durut-durut mu yan e. Nya ngana pu nitang professor mi kanita keng homiletics, ngana sinabi, nung apansinan mu ngana, ing sasabian mu, durut-durut na mu, arian mu ne, wakasan mu ne, makalunus na la reng tau ngana, uling e na ka mayari kanyan. E na kalupa ding kapanwalan da ring Hudyo, ating kawakasan, ating kayarian, ating kapupusan. Bakit? Nanung marok na ning durut-durut mu? O yan pu ing araranasan tamu, durut-durut mu. Limbawa, deng kalulu, lakwas lang darakal. Deng makwalta, ila nang mikukwalta. E makanyan. Durut-durut mu yan. Durut-durut mu yan. E mu buring magwakas yan. King sana datang ing aldo, ala nang kalulu, ala nang makwalta. Mas masanting ya kanta. Lawen me pu, bisang mibait ku, martial law baby ku ne pu. Atsu na ing corruption. Angga na ngeni, atsu pa mu rin ing corruption, nang sasabian da, mamaliwa lalu pa, pero ya naman, durut-durut mu ing kapanakawan king nukarin pa man, gobyerno, pribado, nukarin pa man, atsu ing corruption na yan, durut-durut mu. E mu buring magwakas yan. Siyempre, buri mu na sana datang ing aldo, malinis ngan. Honest governance, ne pu. Malinis ing kekatamung kwenta king balang metung. O ita pu, ita ing buri tang mapupus. Neng kai aliwa mu yan, nune kekatamu mismu ing kasalanan. Durut-durut mu ing kasalanan. Yang ya, gewa me pa nyang milabasan bulan, ngeni gewa mu ne naman, kaybat migpampisal ka, ay gewa mu ne na naman. Bisyu, ne pu, durut-durut mu, tuknangan me kaybat, bayuan mu ne na naman, kaybat, balikan mu ne na naman, durut-durut mu. What we need is sana datang king aldo, mapupus ya. Sana mayari ya. Sana magwakas ya. At ing mayap, ya ing mangibabo. O yan ing kekatamung panalangin, o yan ing kayadwanan tamu. It's inevitable. Datang ing wakas. Everything shall come to an end. But there will be a new heaven and a new earth, nga tamu. Metung a bayung banua, metung a bayung labuad. Ini magari ya ing Dios. Mapupus ngan ing sabla, pero king katataulian atyu ya ing Apung Ginu. Mengari mu pung e wari ing kayarian ning Dios, agad tang sabian, it's the already, atyu ne, pero datang ya pa. Anya nung nanung gagawan mu ngeni, painturu ngan, paintungul ngan ketang kekang kawakasan. Ba taya pung lakwas a intindian, ne pu? Mengari keng dalaga, magsadyang makiasawa. Neng kai agad dang kutang, "Makasadya na ka?" ngara. Potang kai kanita, "Sige na mu, manese ka, tumun ka." Potang mekatun yang masalese, "Awa, makasadya ne." Miglutu ya. "Kanyaman ing kari-karina, malyari neng makiasawa," nga mu. Tinalan yang anak, kikiak ya. Apatuknang ne. "Ah, malyari neng makiasawa," nga mu. Potang kareng pera na palibri, kaya bisang maglibri. "Ah, magaling ne keng budgeting," nga mu, malyari neng makiasawa. Kutang, mekiasawa ne? Mekiasawa ne? Alya pa man, ale. Pero bibiyaya na na ngeni pa mu ing bie talasawa. Makanyan ing kayarian na ning Apung Ginu, keni pa mu isadya mu na, bang kanita potang miras ing wakas, tune kang makasadya. Estudyante ka, nanung klaseng estudyanteng buri mu? Datang ing aldo, mayari ka. Pero makananu meng gagawan ing pangaestudyante mu, nung angga ka keng pasang-awa, angga ka keng pakisabi, ay, Ginu ku, makananu ka, potang doktor na ka, potang mestra na ka, potang nurse na ka, ne pu. O yan ing amanuan na ning Apung Ginu. Ngeni pa mu pagsadyan mu na. Anya pin pu, bandang tauli, king katataulian, managumpe ing mayap kesa keng marok. E di happy ending. Ale? Ita mu pu kanung Pilipinu, mahilig ta keng happy ending. Deng kaklase ku pu ken, keng Pamilya Sagrado, ne? Migwakas ne, pero karakal a karokan. Bandang tauli nyang magwakas ya, melupil ing karokan. At mengibabo i Moises, ing mayap, ing malapit keng Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, o ini ing amanuan na ning Ginu kekatamu. Wa, ating wakas ing sabla, bat ketang kawakasan na ing Apung Ginu yang dasnan mu. Nya pin pu e wari, o ining kekatang papasyag, potang magmisa tamu, potang sabian kung pasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Nang sabian tamu, ing Ginu, i Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo kapilan? O tsaka tatatakut. Buri taya palang datang king kawakasan ning panaun. Uling balu tamu, maligaya ne. Mitmu yang kamalan at ya ing maghari king balang metung kekatamu. Nya pin pu kekatang Pilipinu, e wari, atin tang kasebian, we love happy endings. So if it's not yet happy, then it is not yet the ending. Aliwa pa ing kapupusan ita. Potang ing kapupusan, magari ne ing Dios king bie tamu, king keyang kayarian, kanita ya pu mipaligayan at mitmung kamalan, king katataulian, mangibabo ya ing mayap kesa ketang marok, mangibabo ya ing Apung Ginu kesa karing sablang magwakas king katataulian, uling ya mu kabud ing manatili. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mitmung kapanayan at kapanaligan king Ginu ning bie at lugud, uling panayan na katamu king kapupusan ning dalan ning bie, nyang atangan pung manalangin. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. King Santa Iglesia a sasalangsangan ding panlalawe ning yatu, nga tamung sumabi. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. King yatu a mipaku king krus kapamilatan ning kelang ustisya at ning gera, nga tamung sumabi. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. Karing kalulung misakitan king danup at takut, nga tamung sumabi. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. Karing abanding mayayaus midake karing aliwa, nga tamung sumabi. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. Karing pakamalan tang meangu na bie, a ing kasalpantayanan da makikilala ya king lagyu mu, nga tamung sumabi. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. Kekatamu at karing sablang mitipun king lagyu mu, nga tamung sumabi. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, panaligan da ka, saupan mu keng magsadyang mitmung kapanayan king ganap nang panyatang busal mi ning Ginu ming Jesucristo. Amen. kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginung Dios, deti sanang ain a yayampang mi pasulungan ding lugud mi keka, at idala ra kami king bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang pangabait, mibait keng pasibayu, king keyang pamaylasa, mikabus ke king kasalanan. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami king kayarian mu banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banua ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo. Ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdad ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. Ibpa, sumulung ke sana king lugud kapamilatan niting Eukaristiyang pigmasusyan mi king kapigaganakan kang Kristong Jesus a Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Pasibayu pu, dintang ya ing katlung Domingo na ning bulan, ini pung kekatamung second collection for the Archdiocese. Ing beneficiary pu for the month of November, yapin pu ing National Bible Collection, so ing National Bible Society. Ing pung 30% munta ya pu keng Episcopal, siguru ing CBCP ini, kaybat 30% munta ya naman keng regional, at ing 40% munta ya pu keng Archdiocese. Paganaka ku mu na ing kekatamu pung chairperson keng National Bible, ay, ing kekatamung Commission on Bible, yapin pu i Father Jess Layug, yapin pu suportan taya rugu ing dati tamung parish priest, ne pu. Kaybat, atin pung mapilang announcement ampo ing financial report. Kapabaluan pu. Magumpisa king Miyerkules, November 20, ding regular a misa balang aldo simpli, mipagmasusyan la itang alas 7 ning abak. Kadua pung kapabaluan, Solemnidad nang Kristo, Ari ning Meto Sikluban. King Domingo, Nobyembre 24, pagmasusyan taya ing Solemnidad nang Kristo, Ari ning Meto Sikluban. Bilang kapagsadyan, ating Misa Triduo, magumpisa king Huwebes, November 21. Magumpisa ing Rosario at Novena itang alas 6 ning abak, at tuki ing banal a misa itang alas 7 ning abak. Ding makatuki ila ring makatuktuk para king misa. Nobyembre 21, El Shaddai. November 22, Couples for Christ. November 23, Ministry of Lectors and Commentators at Parish Catechetical Ministry. November 24, ita pung Domingo, 6 a.m., EMDC, Apostolado ng Panalangin, 8 a.m., Ladies of Charity at Soldiers of Christ, 4 p.m., Catholic Women's League, 5:30 p.m., Knights of the Blessed Sacrament at Church Greeters and Collectors. Antimurin, anting pang bikaryang kapagmasusyan king mesabing solemnidad king November 23, a maganap king Parokya de San Jose king San Jose, Malino, Mexico, Pampanga. Pauli na niti, alang misa karing kapilya a sakup ning parokya king mesabing aldo. San Rafael Chapel, Holy Family Community king Summerfields Homes, San Antonio de Padua Chapel, at Saint Joseph the Worker Community king The Houseland, Pampanga. Katlu pung kapanyausan, kapiesta ning Birhen ning Medalya Milagrosa. King tutuking Miyerkules, November 27, pagmasusyan ya ing kapiesta ning Birhen ning Medalya Milagrosa. Bilang kapagsadyan, ating Misa Triduo a magumpisa king Domingo, November 24. Ngeni pu ibie ke kekayu ing Statement of Income and Expenses for the period ending October 31, 2024. Our income was derived from the following: mass collections, 138,226 pesos. Mass intentions, 33,350 pesos. Baptism, 35,400 pesos. Canonical documents, 3,100 pesos. Office donations, 12,300 362 pesos and 50 centavos. Online donations, 6,494 pesos. So, ing kekatamu pung gross income for the month of October is 228,932 pesos and 50 centavos. O reni naman pu reng kekatamung menging expenses. For our operational and parish rectory related expenses, ing pung kekatamung operational expenses subtotal is 77,600 pesos. Ing naman pung parish rectory related expenses subtotal is 87,875 pesos and 59 centavos, giving us a total expenses of 165,475 pesos and 59 centavos. Iti pung kekatamung total expenses, ma-less ya pu from our gross income, so mika-excess from income over expenses tamu pa pung 63,456 pesos and 91 centavos. Nung nukarin pu, 50% will be the share for parish fund, while another 50% will be the share for parish priest discretionary fund. And that 50% is 31,728 pesos and 46 centavos. Munta ta naman pu king kekatamung parish funds. Ing pung parish funds available tamu as of September 30, 2024 is 38,429 pesos and 79 centavos. Oneng pung mika total expenses tamung amounting to 78,771 pesos. Ini pung total expenses a ini, ma-less ya pu from our total funds available as of September 30, 2024. At kaybat pu i-add ta la reni, donation for PFC, 7,185 pesos. Street Mass, 51,496 pesos. Our 50% share for parish funds, 31,728 pesos and 46 centavos. So that our total funds available as of October 31, 2024 is 50,068 pesos and 25 centavos. Kekayu ngan pung kaluguran ming parishioner na alang sawang sasaup at susuporta keng kekatamung parokya, babie mi pu kekayu ing madagul ming kapasalamatan. Salamat pu. Ditak na mu pu bang kanita talagang balu tamu nukarin la pu mumunta ring kekatamung pondo, ne pu. Ing pung goso tamu, anting asabi ku kekayu, minabut ya pung 394,710 pesos. Itang 200K, pag-complete taya pu ketang payment for the solar ikabit keng pung convent. 200K, 200,000, buri sabian ne pu. At kaybat, atin pung mika expenses keng goso like gasolina, merienda ra pu reng manggoso at e gana-gana, 46,850. Ing pung kekatamung project, amanuan kung delikadu ing kekatamung kuryenti, okay ne pu. Okay ne. Nya pung lawen ditang keng lalam, talaga pung e da ne abagut man ing kuryenti, buring sabian talagang maragul ne pu diperensya ne pu. Nya ngeni, pansinan ye pu ining bakud tamu banda keni, atin na pung poste ken, at kaybat ing kawad ning kuryenti from Spelapco, ken ne pung babo ngeni, papunta pu keni ing kekatamung main switch keni. Ita pu ginastus yang 96,396, kekatamu pung rewiring. Atin ta pa pu sanang 51,464. Oneng atin ta pung ongoing project ing common CR pu keni. Penimunan de pu reng kekatamung makisig a EMDC, kayabe na ning Parish Pastoral Council, pero ngara ping sasabi, yan pu, ya pin ing maka-flash keng screen, ne pu. The boat is sinking na pu kanu. Nya pin, deni pung sobra tamu keng goso, ipasa ta na la ketang project da pu reng EMDC a 51,464. Anya pu, mapagmaragul tamu ing goso tamu for this year, mikaatlu yang pintalan, ing solar, ing elektrisidad, ampo pa pu itang CR ketang gulut. Pero ita CR keng gulut, e pa pu yari ne pu, atin pung bibiru ku, deta pung bisa pang sumaup, ongoing ya pa murin pu para kekatamu ya ita. At kaybat pu, deng kekatamung goso, ay, goso, yari ta na keng goso. Ala-ala pu is 147,330. Ila pu ring trust fund tamu reni for the year. Bang kanita ring pamangailangan da pu ring kekatang seminarista, kapit na mu man, balang atin lang pamangailangan, asusopan ta la. Nya, dakal pung dakal a dakal a salamat king kekayung suporta keng parokya. Yan pu, mumusad ing miyayaliwang proyektu, at ini ngan pu para kekayu, ngaku pin. Ala ko pung apansinan keng altar. Na, deng pung posti, mikabit na la, ne pu. So, e na la pu PVC kanyan den, matibe na la, agyang magsalambiti ne keni ing paring mataba. Malyari na pu, e no pu mabalag den. Yan pu, medyu matikas yang bagya, matikas yang bagya ing kekatamung altar ngening megawa ne. At atin ku pa pung buring pasalamatan, fiesta pung naval ngeni, karin king Bacolor, ne pu? Nabengi pu mika harana kay Maria, at den pung kekatamung choir, den piling choir na ning Good Shepherd Parish, mekiabe la pu't mekumbira. Ay, kagaling da pu. Alben ye pu itang, nung itang karelang performance nabengi, king lalam na ning pamanimuna at pamagpas nang Brother William Hernandez, pagmaragul ta la pu. Aku pu, I felt so proud as the parish priest, at no pu kasanting migkanta nabengi. Palakpakan ta no man pu. Nung atin ko pung oras, pantunan ye pu keng Facebook, San Guillermo Parish, ita pung karelang harana kay Maria, den pung kekatamung choir, mig-stand out la pu talaga. Dakal pung dakal a salamat karela. Talakad ta na pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Keep safe, mimingat tamu pu.